فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون كلمينك والمامي دودو أساليراني جماعي فجري سالي كوفي أيو سوفي أيو يه أبولولا atara sofeyin ko kana kasagi salli kani jama'i ko abe ke o cogo de lawa akan yin kali nin dai yin kali jabu ye minye ateke o cogo la minye sobe de nabi faride la ube nabe finila ni sobe ube sobe be salli rola ema sobe indo ko abe isallira yoro la sobe be tumado isallira fini sobe bale tumado isallira sobe bi farikolo tumado salli ko fede enana do ko sobe be ni yoro la ja ube sobe be nka fini la ja ube sobe be nka ewa farila salli sahalendo asagalitika salli sahalendo sageteke sallika ube tunye sobe do yere ko abe yoro salli yoro la iya do yere sobe be farila iya do sobe bi finila me salli wakati inyina na sobe in ko ido na salli la ka salli ko fere hakri na na jigi sobe na ibe sobe in boyede me salli in sagiliti ka salli saka o de lay munye ko don la chiden don na salli la chiden ni sebo uruka misiri chenchere tumbara ni bele o ya soro debete tapite kiren kam misiri kono cenceni bele debe uluni samaraw do tumbe salli kiren be jamanye aka samaraw mba sela jama samaraw be sela be salli la kuto salli kono na la dro kiren nya to salli na kasem fula fosi ka ba ka samara la a continue ka salli la jama yaye kiren nya samara bo be yika samara bo kuto salli la salamu kofe ciren kenye awuye ayaka samara ubo mundo uko anyiye yika samara bo wode ya to amfana yanka samara bo ciren ko ne ka samara kinto sallila jibrila de nana fonye konka samara sobe bala wode ya to nyinka seun fori ka bwala ka kontinen ka sallila donc awu dola kele na bena salliro la yaka samara ko fila laje na ye sobe yaye ay sobe yaka samara ko raba josi duguma be sallako donc mo yedde lata ni hay salla togodi uko cire nya hakke mi sallini samara ya sobele cire masagi salli ka kuray adonna yoro mi doro ayes sembo samara la de continent ka sallira na ya soro nini sobe sallira salli be tinya atumbe salli ka kuray de donc ni ya yira ni ini sobe sallira foyti ka sallila ika salli sahalendo donc doni ke bawo ko salli be tinya yorome o yere ekelende ka salli be tinya ni almami sallira jama'i salli gitala anyina na masali gita ubi almami sallira jama'i janaba bala ja anyina na ma janaba ko aselari jama'i salli kofe almami hakina na jigi in sallira yere ni salli gitina e almami kele ede beta salli gita ibe sagi ka salli la jama salli sahaleno ni e almamini janaba sallirani mugo ye salli ko fere ina na da ko ja ma janaba ko e almami de beta ko kasagi ka salli la jama ka salli sahaleno donc ka salli ni seneyatila ani sobe ka salli ko kelewunte haja min babi mamurati wa haja min babi mahajurati donc don ko kelewunte donc ni nyeminke comme sagira ka salli ka kaba salli sahalendo tusru mais na yem anyona yem worsura ake chokote ni nye ale alimami o jamao ube ka salli ka kenye abe ka salli ka sahalendo sageli tuka abe sobende ko kabwa yirela duru mais na ya sura salli ne jamae salli gide tala akelembe saga ka sallika ube na salere jamae ani janaba de sallira abe ta ko ka saga ka sallika jama ka sallika kenye jama mo ka salli be tinya olade don ke bawo bolo e bado to janaba de fule karsala ama ka janaba ko ani janaba ba ke kala salli i tugun sallira ko fe wala ka salli tinya an ube jankana bi bolo to
karsa fule kana la salli de salli ji tala i donna i tugu ka sallaka onofe e fana be salli be tinyande la mais ni mo ni janaba ya wula salli ani asalji bari ya usalli aw todo aw ka salli kanyale de ta ka salli tinyale no akele de be saga taka woni sobe yoro yin fana te kelenya ah wa alaikum salam ah ko ambora aya laba minna ko hari be jamana kono wal mamu do be nu be hari qatawla ute bila sira bi fe nu yu bila sira ute so ube wo yere bonya ube sa afo karasa we mo ya yere koroshi karasa ma ko ambora hadisa minna wal mamu sugubu ode kono ani aya al kibru batarul haqq wa qamtun nas kiden ko yere bonya sugu miskala jarabe mo duskun kono ko ite do janna kono ako yere bonya jumaye ka batinya maka tinya nyoni ani ka jomola karasa manke ne bila sira ni o yera mo la doro ye setane jogode e pinde la ka fon ko jogo jugu bele ba fula be ala yere do yo fu hadisul qudusi ala ako ko fula be olu ya le ka fini de ni mo ye ulu biri yere la ko o tape shiri yere la ka biri fini biri yere la ko ale ala be u foshi ka boyla ki halati الرياء والعذب التكبر والعذب ككبير لا انيكي يربويا alako nun fula do ya le ka fine do ya le ka brifine ni mo yen nunun ke yere la ko da bu foshi ka boyla ki halaki ka kabayire la ni ki yere boya ada moden kana nya ga yere la kana kabayire la ke yere bolo e ambora hadisa minna darisulaba اللهم إنا أعوذ بك أن أكون أديما في نفسي والشقيرة عند الله أكون تقالا مبيئي على تنغنيني نكا نكي مغباين يرفي كاكي مانيه كاكي مغدغيالي إي على في هذا ممكن كالا جلي كاكبا يرلا كنيغا يرلا كي يربوني على تنغنين على تيكساما دونك وكو سغنو يو جغو بي مغمنا يرفركي كابو يرلا oye yere bonya jogode ciden ko be mo la miskala jara hakaitar janna so donc an la kan kisi o jogo sukuma hada maden ka ke moye anya fo chogomin ni mo yi bilasra jang ko ma ke jamala yere ne siha ki kelen wole a karata nimbeta sege ni ya sura tigita da yake nye ikota ni ya sura fana atigide filila ifana delela munum bi bolo ibo fo yira fana atigila na ya sura le de filila afana kado ye filila de be cinyaka ni sege li kera fana ale de taye cinyaye ibe cinyaye inta ibe baraka na ikani yere bonyama ni fini ni sobe be ka fini la I hakili jigila la kito salli kono don ke bawo ye togo ya furafo togo ya folo na ya soro fini fura bi kanna sobe be sanfeta de la sanfeta be se ka foshi kada fini min ba dugumo bi kala wura sutura ibe se ka continue ka salli la sobe be minna o bo iko dai ka continue ka salli la comme tire nya ka seun foshi ka bo samara la togo mi ka continue salli la ni sobe bi ka fini minna o be se ka bo abe ka kufula de la ibe se ka bo kada abe se ka jalamure ibe se ka abo kada abe e wa sanfe fini de la droke fura de bi la duguma tabi ile wura sutura ibe se ka sanfe tabo kada ibe fini mbore ka continue ka salli la minna ya soro sobe be fini minna o kelen de bi kanna nu o bora doro fa illa wura sutura lente ibe salli tigede tanki hakili ko ni jigra ibe salli kono fini nte ka bo ka continue ibe salli tigede kata sobe inko ibe feta si fini sanse kana salli ta kurai akomo be se ka salli ke ciren ka kasurima salati ibrahim ya fu
اللهم صل وسلم على نبينا محمد يبشي كوفو صلى الله عليه وسلم يبشي كوفو هر نيما صلاة إبراهيم يا يمكن نانجاري ko mɔgɔ minnu b'a fɛ k'olu bɛ mɔgɔ furakɛ ni kuranna dɔrɔn de ruqyatu shar'iyya b'a fɔ i kana taa mɔdi ganaw fɛ ani dɔmaw fɛ k'olu bɛ furakɛ ni kuranna dɔrɔn de bon ko u bɛ papier dɔ d'i ma kuranna sɛbɛnlen b'a la u b'a fɔ i ka papier dɔ ji kɔnɔ kuranna sɛbɛnlen minnu b'a la n'i ye papier in kɔ ji kɔnɔ sɛbɛnlen ninnu tora ji in kɔnɔ ka ji in fili i bɛ papier in fili ji i b'a min i bɛ ko a la k'o bɛ cogo di donc kibaw ko nin bɛ komi nin ye nasi de nin de tɔgɔ nasi a kɛra i y'a sɛbɛn walahadi la k'a ko i y'a sɛbɛn filen de kɔnɔ k'a ko i y'a don papier de la ka taa k'o ji la nin de tɔgɔ ko nasi nin nasi min filɛ nin ye donc kibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la u ka kuma salen min bɛ kuranna dɔrɔn de sɛbɛn i tɛ jate musiriki ye parce que katimu gotila nasi sebila katimu gotila ye musiriki de mɔgɔ ma ɲɔgɔn sɔsɔ la mais min ka nasi ye ka kuranna aya dɔ de sɛbɛn u bɛ sɔrɔ i tɛ foyi foyi fara a kan donc ko kuma salen ko e tɛ musiriki ye dɛ mais i fana ye bidiya kɛ parce que a ma deli ko ciden n'a ka sɛbɛnw salafu salihu a ma deli k'u delila ka mɔgɔ furakɛ ni kuranna ni nasi ji ye ciden ma nasi sɛbɛn mɔgɔya bada aka kalifa naani maa kɛ sɛbɛnw maa kɛ u ma nasi sɛbɛn mɔgɔ ye ciden ye furakɛli kɛ ni kuranna ye cogo min o k'i wasa i ka mɔgɔ salon n'a ye kuranna kalan mɔgɔ kan i ka mɔgɔ salon n'a ye ani duwawu minnu sabatira ciden bolo i ka mɔgɔ salon n'a ye ou bien i ka ji dɔ minɛn sɛnɛman kɔnɔ k'i da gɛrɛ a la ka kuranna sɔraw dɔ kala ou bien ka ayaw dɔ kala ji la k'a di mɔgɔ ma donc a ka kɔnna a ye ou bien a k'a min salafuw ye nin kɛ basi tɛ nin na ka kuranna kala ji la k'a di mɔgɔ ma basi tɛ o la salafuw y'o kɛ mais min ye nasi ji ye kuma sahale sɛbɛnw m'o kɛ i k'o to ye o de ka ɲi a tigi k'o to ye nasi ji ko in to ye o de ka ɲi a ka saloli kɛ ni kuranna ye ou bien a ka kuranna kala ji ka k'a di a tigi ma a bɛ taa ko k'a dɔ min basi tɛ o la mais bunbaji ye tɛnbihu kɛ a ko hali u bɛ dɔ kɛ a ko o tɛ bɛn o ye kataw de donc u bɛ barigon de fa ji la ka kala barigo fale jin kɔnɔ ni banabagatɔ min nana i ye kuranna kala e kan u bɛ biro fa o ji la k'a di e ma a ko nin tɛ bɛn i bɛ kalan kɛ mɔgɔ kɛrɛkɛrɛlen de e ye bɛɛ ka wari minɛ kelen kelen de cogo di e b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan barigo falen ji la e ye bɛɛ ka wari kelen kelen minɛ de o la i fana bɛ kelen kelen kala a bɛɛ de la ka bɛɛ ka jamana ji de kala ka d'a ma a sunna ye o de mais ka barigo fa ji la ka kala kɔnɔ ni mɔgɔ min nana i na dɔ cɛ ka dɔ ma u bɛ u na taa banabagatɔw to ɲɔgɔn kan bon kelen kɔnɔ ka micro dila o kun na k'o bɛ kala bɛɛ kan u bɛɛ de wari fara ɲɔgɔn kan ka di e ma siɲɛ kelen yan e ye wari kelen kelen minɛ u la dɛ jaako i fana ka kelen kelen kala u la dɛ bɛɛ ka kalan kɛ ala la i ka bɛɛ ka ji kalan kɛ bɛɛ ka ji la ka d'a ma o de ye a taabolo ɲuman ye mais u bɛ ko sugu minnu fara kan o tɛ sunna kɔnɔ donc nin kɔni ye nasi ji in de ɲininka nasi ji salafu m'a kɛ i ko o to ye o de ka ɲi i ka da ciden ni salafu salihu n'a ka sɛbɛnw u ye mɔgɔ furakɛ ni kuranɛ ye cogo min i da o la ko ba bɛ se ka kɛ denkundi saga ye wa ka ba faga denkundi saga n'o la ko parce que bɛɛ ye saga de bɛ kɛ dɔnnikibaw ko yɛrɛ denkundi yɛrɛ la ba yɛrɛ de yɛrɛ tɔgɔ fɔra kullu gulamu murtahinu li gulami sa'atayn wa li zariyatu sa'atu
ciren ko ni denye cema de ba fula ni musoma de do ba kele ba yere de to yere fora denkundi sagala yere denkundi kola yere don ko do ko yere denkundi yere lay ka ba yere fa hode kani parce que hadisa la cirenye ba de ta to ma ako cema ba fula musoma ba kele o mais ni mo minye saga kai ba sitala saga ni ba be kele saga be kai hari don ko ka kuma salina misi yere be kai nyame yere be kai me denkundi konila ba de kani ani saga donc ba yere de to fora ba be ke denkundi saga e denkundi saga ibe se ka ba faga ba yere de to fora akani yere do ko ba yere kani ka te me saga yere ka do ke ba do ko parce que ba de fora hadisala donc ibe ba faga mais jamana ina ko chama bambono alaka ngane unye ko chama bambono ambe hada madon de jate mina ala ima hari lehyaye nko babe ke lehyaye me jamana dese be do soro hari nu be ba sa ba dogo adogo sare o ta fe ka samugo ka yumbolo ko ni ala ko de do silamia sare de ko ala de ko bebe kai qur'anan hadisa salena babe kai saga be kai misi be kai nyame be ka becce mana musamma bebe kai me tanki mugo ko e karasan ko amma sama folon ko e bare fakanyina o doro silani kama hari ni mugo min be ba sa ba asa dogo de la atesika sa be nyana donc an kan nunun do ko ala ko de do ebe min ke ba ke ni ala de che hada madu nya yo ma yo ebe tabe ke ala de kama ko de ya to la ya rola ala ye a hakli jike lan yanala allah luhumha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum ala ko bella ya munun faga un sogo ni jolite se ala makoy abake ni disun kalasin ala ni saranya be be se ala ma jate be disun kalasin ala ko indeka sogo ko inde e wa joli ko inde ko disun kalasin ala mako bodela bo ko ni ba sire anyo de fon kwambe ateke hada madon kama ko babi ile bu ni asira mankan kacabe robe ke kasiye donc e ya keni ala de masai ba keni ala ni dusun klasi minye ani tide minye bilala e bode laje ete hada madon ta laje وتغباني وكده اللوري ko mogo munun be sebe u be tamoru fe u be sebe ndo mo ba dila u yerela ko ni ko sebe mani ko ba ko dabali kera ci de nyerela o jabu foro sebe mani ani dabali be dabali te we kere nyawa ne mogo kore dabali te cinyaye ibe se ka fo dabali nya ci de nyeremina mi sebe ndo ye furanka fo yaye ani dabali ye ci de nyeremina o kenyo osirala nin ka famu folo dabali be abe mogo mina me ala ko ayala ya fo ka fara ko ma hum bidarina min hadillah bi jinillah dabali inte siga mosi toro ni ala majena dabari be ani e wa sebendilo tebbe o te nyogon sirala tele bo afrana ni kiden dabalira hadisa ba tigi bolo yoro juma ko kiden ye sebendilo e ko sebende mani ale ko ciden dabalina ahan somna ciden dabalila ne ko yima ne ma fo ko dabali tila de ngoy kana sebende dilo ciden ye seben dilo yoro juma dabali mi ye ciden na ye sebende dilo ciden ma seben dilo al muawijatan jiblani wulude nana ciden ma wulu kala na ciden ka dabali ya bila qul a'udhu bi rabbil falaq ani qul a'udhu bi rabbin nas muawijatan nunun de kala na ciden ka dabale ya bila ko atigi fanama on hon sonna dabale ye ciden mina me ciden ye sora fula min kare fana kulu kare yere kake ciden ye mu abjateni de ciden ta bay fana ko foke sabende ye ciden ta ba sabai ma ba ni nye fulai asabana ni dabale ye ciden yere mina o ciden kilende ko inna ruqa
wa tamaima wa tiwalatu shirku nko cide kolen de ko salolin min te sariya kono an yere ka faranfin salolin nani ni wuni fulan ka fo ya salolin ciden ko saloli sugu wa tamaima ani seben dilo inna ruqa wa tama wa tiwala ni tiwala shirku ciden ko nunu fulan ka fo ya de ciden ne ko seben ye fulan ka fo ya tamaima ye munye Muhammadu bin Wahhab ya tafsiranye Fathul Majid ko kitabu tauhid kono ako fendo de ro nu tumba dilo hada madenna pour aka hera do sama kana ima ube ka tora do nyoni kabo ika fingo feniya dilo ni hakile wore to ko tamaima kiden ko fulan ka fayre do ani ci wala a uko cide mo ruka salulu min te sariyala ani tamaima ambo nonondo ti wala ye munye ako ti wala ye fendo de uba kede mori gana uba ke doma uba ke ko alebe fendo dila kam mugoni cena kam muso ku kanu do nyogon ti wala ninde ci den ko shirku awa modi do fana bu yere nyaga ku yere majamun ko ne kam moriya ne te ko jugu kede awunta doro nebe bara de ke kam mugommi ni anana ni muso ba fe kam murti doro ka pendila ye akam muso be se ka kanu chogomi ni muso do nanan cheba fe kam murti na nebe fenka cheba kam to an ko ni bi anyuman kelande ante jugma kere e yere de mushriki kiren ko nyuman tum kela yere de mushriki parce que yere tari yere bara ibtire bra ala ka bara de la ka dusukun kanu do dusukun na wede e ka bara ya ka dusukun kanu do dusukun kono odi o yala de ka bara odi ato kiren ko ye mushriki mene parce que fana tari bila ala ka bara de la ala ma fo kiren yere ya walau anfaqta ma fil arjamiya ma allafta bayna qulubihim ako kiren mamadinan kan na fulo be dugu koloka ne to nya be na faqati dugu ya bile min tumbe madinan kan pour dusukun kan nyogon kanu i dusukun tun te se ka nyogon kanu mais ne ala de yake wa allafa bayna qulubihim ne ala de dusukun kanu do nyogon na ete se etun te se ka madinan kan dusukun kanu do nyogon na hari ne jiyan kan na fulo be na faqati mais ne de dusukun kanu do nyogon na donc ala de be se ka mo kanu do mo dusukun kono ete ni fana yire bro place le de mushriki yo min ko ni be fenke de ka e wa musona che farade ala yire kuma no ko qur'ana kono wa yata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji ala ko dabali kala nunu o be fendo kala malikiya fula bolo mi nu be cena ka muso faranaye nce ba fe a ka muso furana yo kanu ka temen kade ayenke neke bolo krofe fenye fere ke ibu nege bo nyogo na chogobe e fana ni ka korto nu ka dabalu ke ku jugu ya do nyogo na fo ababila ala yere kuma na eka e kafiri de ala yere kuma na eka ki ka kafiri afo qur'ana kono wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi donc sebe fulan kafoya de dilori fulan kafoya mais a fulan kafoya donc baw ya tila yoroma fura sebe dilola do be mushriki de do shirkul akbar mukhraj min al-millah sebe dilola do be abone do silamiya kono abe salli min ka be sum min ka be hiju min kala mako tashila wayde ni mo min ye sebe dilo ale ka hakili be dilole be sebe de ka ale bolo toram nyoni ni be sebe de bolo hera samali be sebe de bolo ado hari na be te yorola na nyina na sebe ko te sekata tuguni parce que ale bolo aka ko be sebe de bolo a hakili tala yere ka tangalira tuguni mo ka sebe dilo ni nye e mushrikire shirkul akbar furanka fo yakumba ba e bole ndo silamiya kono pew sebe dilo togo ya fulana nin ko ni ale bolo ko be ala de bolo hera sama bagaye ala de kana hada mademma tora nyoni bagaye ala de kabo hada mademma ala de be fembe be ala de bolo mais comme ni sebe ala togo min ba kono ala togo inake sababu ye ka hera sama ala togo inake sababu ye ka tora nyoni mais ko be ala de bolo de e ka sebe ndelo shirkul asghar fulanka fuya fitini de etay shirkul asghar fulanka fuya fitini de e ka sebe ndelo parce que fana ye fendo ke sababu ye sariyama min ke sababu ye sebende iyo ke sababu ye hera samalila ka ke sababu tora nyoni ala ma ke sababu ye chide ma ke sababu ye ifana ye fulan kafu ya fitini ke donc fulan kafu ya na fora akumba bawo a fitini ambu foka foran fansa de ke mi hada maden ki yere kisha bema
parce que doni ke bango ko ka kuma sahale na ko fulan ka fuya fitini na kuma ba shi ala ta shi yafa shekul sabu nte me bore ka fulan ka fuya kuma ba fitina ala ta shi yafa aya koso inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha an yushraka afora de bi sigatin nakira akwala ko fulan ka fuya de doro amma kuma bana fitini bonyo na cide mu bonyo na ala ko ale ta yafa de ko ola fulan ka fuya fitini yere ko sama ate ya falla gara me difference bani kumba ba ce difference jumaye kumba ba obi ka bara bere ciyan dai na sarakta dai habatan na maluka fulan ka fuya kumba ba bi ka bara bere ciyan bo fulan ka fuya fitini adonna bara mina bode ciyan doro e ka bara to bu bere kale fulan ka fuya kumba ba bi la bol silamiya kono pew fulan ka fo fitini ami bo silamiya kono sabana fulan ka fuya kumba ba ni donna no sababu ya ewa arge jahannaba ite bo abara fulan ka fuya kumba ba na yido jahannaba kono iba kono barite bo fulan ka fuya fitini ni donna jahannaba kono abe komi kabara junubure ni ka jurumo hakke jannaka boy ma ibe bo difference wore munye fulan ka fuya kumba ba dankaniya bokan ala to yafa don ke babe bono bebbe nendo ka dankaniya be ko ni sara fulan ka fuya kumba ba ka yafa tiye me fulan ka fuya fitini sosoli bala do ko tahta mashiatillah ibe ala ka jen koro abe ko me kabara junu to ni ko diara ala e aba yafu ye ni ko ma jaybe ta ke jahannaba ko ni ka jurumu jana ka bore be bo do ko ayi ate yafa donc de difference de be kumba bani fitini ce donc hada maden ki yere krosa bema sebendiro ye franka fu yade waqti shara inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk